aturan manusia. Johor kita siro nadah ikang caro.
Dia udah sisi itu main udah terpilot gitu ya. Bisa tercapai dan asing bersaing dengan asing bicara sudah giginya. Jadi kita lanjutkan dengan peserta nomor 14 penampilan maju ke depan, Pasekan Baleran Tabanan semangat generasi muda membangun desa dan kota Tabanan yang mengimpikan satu dan jaga kerja. Kita beri tepuk tangan yang meriah kepada penampilan kita beri tepuk tangan yang meriah semangat dari sementara Rama dan Pasekan Baleran.
depan. Kita berikan tepuk tangan kepada semeton Pasekan Baleran. Sidang luncur ring pecalangan atau Tabanan, ring lini depan. Kalau dia,